Sanibonani Maswati lamahle, ninjani? Sithemba niphile Maswati evelele nonke. Sithemba niphile Maswati nasemaveni amanye Afrika nakhona khona. Sithemba niphile Maswati nasemaveni angesheya. Sichubeka nje Maswati nendzaba emzabalazo. Sesibukile tindzaba tehlukene nekugcizelela kubambisana kuyi-Mass Democratic Movement. Nalokuthi-ke Maswati lamahle nasibuka lo mbuso wetinkhundla siyanaka lokuthi sowunako ukuthi uya-celebrate, ubonakala as a hero, ubonakala as a point of reference emaveni lahlukene. Njengoba kuphothula noma-ke i-pass out yemaphoyisa asejele correctional services ibonakala ingenelwa ama-representatives from different countries, South Africa, Lesotho, Zambia, Senegal, bebala bamelele ema-correctional services abo. And letinto leti kufuneka tikutshele lokuningi, tikutshele lukhulwini uluswati, njengoba lo mbuso lo ubonakala njengembuso loyi-hero in terms of counter terrorism insurgency, lapho kubonakala khona ukuthi babonakala bawunqobile ikakhulu kule revolution. And letinto leti kufuneka ukuthi emaswati ahlale phasi abukisise, njengoba sike sathinza ukuthi noma ukhuluma nge-Cuban Revolution, bo Fidel Castro nabo na Raul Castro umnakabo baqala eMoncada eBarak 26 July 1953, lapho bazama khona kuyiwisa leyo nkambi yemasotsha and ayiphumelelanga. Lokwendalo ukuthi nababuya baphindze bayicala i-revolution yabo, bahamba baye eMexico, batawubuya ngaNovember 1956 balwe nayo umbuso wa Fulgencio Batista. Kwakubita ukuthi batilungiselele kabusha. Sesisho ukuthi-ke Maswati lamahle nathi kulo mzabalazo tinto leti letimcoka lokufuna sitibuke sitilungiselele, njengoba lo mbuso uya-celebrate, so uguquke waba iMecca. People are taking Hajj to here. Ayati-ke masulumane noma labakholelwa kuyinkolo yobusulumane, Islam, ukuthi iHajj ngilokuthi umuntu at least once in a lifetime akaye le Mecca, lokungile nhloko dolobha yale yankholo ye-Islam. Sesisho ukuthi nathi siyabona lokuthi lamave ahlukene ete la ete Mecca. Sesisho ukuthi-ke Maswati lamahle tinto leti letihedlako ikakhulu kuyi-Mass Democratic Movement, kuwe ma-comrades, le ndlela lokwenteka ngayo. And we are certain the revolution shall triumph. A luta continua, the struggle continues, abevama kusho njalo Samora Moises Machel. Sichubeka nje Maswati lamahle sibuka sike sathinza indzaba tema-industries, ikakhulu i-cotton industry. Sathi kahle ethi live lemaswati i-cotton industry yalo yafa kadzeni, yabulawa tindlela tekuthi lo hulumende lo ehluleke kwenta tinhlelo letatiyivikela le industry. And some of these things bekuyi-introduce i-biotechnology noma-ke kutebuchwephesha kito tekulima netekhicita kudla, njengoba sibona kukhicita noma kusungulwe le biotechnology park nayo lesiyibonako lokuthi it's becoming a biotechnology park by name but not in practical sense, njengoba siyibona lapha eNokwane. And la i-industry yakotini sike sichaze kaningi ukuthi yabulawa sibungu lapha sicencana, cotton bollworm, lobe kubonakala ukuthi ngabe bese balima i-GMO ya cotton liyatiwa ngele BT cotton. Lo BT usho Bacillus thuringiensis, lokungile silokatana lesiye sisetshenziswe sona kugoma lo cotton ukuthi na ungenwa ngilesibungu lesi, le cotton bollworm, uvele ufe. And nawubuka le cotton industry siyibuka siyibukela phasi simaswati lento le, kani it is the source of revolutions in other civilization. Le change lesiyibona namhlanje icale with the cotton industry, because nawubuka ubuka nje emangisini, because sitakubuka vele emangisini, emaswati angabothuka waye emangisi abe i-point of reference ingongilokhu saniphatha 66 years, 1902 1968. Ngiko-ke emangisi belungu vele i-civilization yawo lesitayibuka. So ngisho ubuka emangisini siyathi lokhu kwaba nema-revolutions lamabili, 1649 1688, lapho those revolutions enda lokuthi kwentiwe le base loyibona-ke emangisini namhlanje, kwakhiwa lesisekelo salowo mbuso lowubona-ke emangisini. That is why le Parliament Act ya 1701 yenda lokuthi bukhosi bemangisi kube ngile system ye-constitutional monarchy, lokho ukuthi abungeni kakhulu kupolitiki, iphalamende iholwa ngu-prime minister lokhethwe bantu. Ngilokhu emaswati lakukhalelako lokho, just because kukhuluma kwabo labahlonishwa labathathu, umhlonishwa Mthandeni, umhlonishwa Baqede, bakhala ngokushintsha kwa-section 67 subsection 1 wakhona. Uthi prime minister ukhethwa inkosi, subsection 2. Onke ama-cabinet ministers akhethwa inkosi, subsection 3. At least half of lama cabinet ministers kufuna ukuthi kube ngilama members of parliament lakhethwe bantu, lokusho ukuthi ababe among lo 59. Awu, siwabonile-ke ema-traitor, ngeke sikubale kakhulu, sibabonile labo minister labahlekise ngathi simaSwati, from Cruiser David Ngcamphalala to Lady Howard Mabuza to Dr Tambo Gina to Jabulani Bhaikesh Mabuza. Bonke labo bekubo minister bakhethwe emaSwati as MPs le kuma constituencies, but they failed kuwa-represent emaSwati. Sesisho ukuthi-ke, maSwati lamahle, nawubuka that those two revolutions emangiseni enda lokuthi by 1764 abe emaNgisi akhona ukuthi kwendiwe steam engine lesa-introduce-wa nguJames Watt. Leso steam engine sabasita kule cotton industry ngoba senda kwakhiwa kweliyadi kube lula. By 1767 kwakhonakala lokuthi kube sekube naleminye imishini bewatiwa nge-spinning throstle, lobo wakhiwe nguRichard Arkwright, lo wenta ukuthi kube lula kakhulu kwenta liyadi. Kani ngawo phindze umnyaka wa-1764 wakhona ukuthi James Hargreaves akhe lomunye umshini kulo ulwenta wona liyadi, nawo bosebenta kwenta liyadi kangcono, lobo watiwa ngeligama leJenny. Lobo kubonakala ukuthi wenta lokuthi iNgilandi ikhona ekukhicita liyadi. And by 1844 emaNgisi bekasa importer ngetulu kwa 500 million wema pounds akotini. And letinto leto ma changes lokwabonakala ukuthi aqala le. And steam engine sasigcinanga kuphela kule cotton industry, saqhubeka steam engine sangena etimotweni, njengoba John Henry Ford kwakha kwakhe imoto iFord, siyatiwa ngele Ford Ranger, Ford Fiesta, whatever Ford you know. But lo John Henry Ford wakhona ukuthi through using steam engine ayisebenzi ayisebenzise kwenta imoto, achubeke lapho ende le combustion engine, which is the engine lesiyatiko with petrol and diesel today. Even nasetitimeleni kwakhonakala ukuthi ku-introduce ama-steam engines, and from there lama-steam engines abakhona emikhumbini. Tonke letinto leto, it was advancing the cause of importing cotton aye emangisini, njengoba nani la benimlima kodini nimaSwati. The cotton ginnery kaLavumisa, the cotton ginnery eNsoko bekathwalwa emangisini, so bekahamba ngalesitimela. That is why nawubuka sitimela kuhamba kwaso singena kaLavumisa, sishaye eBig Bend, sithi kubompaka, sishaye kuboSidvokodvo, siyophuma le etintsabeni taMalutha, sishone etulu, siyophuma eMananga. Sesisho ukuthi-ke tonke letinto le bekwentiwe ukuthi kuhambe lama-goods lawa lokotini. Sesho ukuthi today those advancements, although aqala cotton industry in the UK, but kubonakele ukuthi those advancements, they move throughout. Today sesikhuluma ngetitimela lokubonakala ukuthi athambi kuphela nga-diesel, because thina eSwatini sisenale second generation, because from steam engine kwangena ta diesel, sisemele ku diesel, although umhlaba soku third or fourth generation nje watimela sethamba ngagesi nje. La kamakhelwane bakhuluma ngabo Gautrain thamba ngagesi, although zinyokanyoka zithethela ama-cable. Sesho ukuthi-ke, maSwati lamahle, tinto leti lokufuna ukuthi nitinake lokuthi la sikhuluma nge-political freedom first. So someone who is doing agitation ku-political arena, that person, it means business. Sesisho ukuthi-ke, maSwati lamahle, njengoba sesichaze ukuthi lama-revolution lamabili, 1649, 1688 emangisini, enda lolu shintsho political and even economical. Ke manje kuphila kwebantu kwakhonakala lokuthi kwente lolu shintsho as lama inventions alo 1764. And siyalibuka lolu shintsho liyaqhubeka, njengoba lamuhla sesikhuluma ukuthi kunetimoto lethamba ngagesi from Tesla, lenkampani leyatiwa ngala Tesla ya Elon Musk. Sesisho ukuthi ke, maSwati lamahle, ngito tinto lefuna ukuthi sitinake ukuthi kulombuso lo, the change that we need, sifuna only 5 things lokufuna ukuthi uhulumende uyakhona ukuthi achieve. And those 5 things, number 1 i-shelter, number 2 kudla, number 3 ukuthi umuntu angesweli impahla, number 4 ukuthi umuntu afunze, number 5 ukuthi umuntu abe netempilo, i-better health. Hulumende lo tawusita emaSwati achieve those things, tingabi i-problem. Nguhulumende lo taba save emaSwati. As long as umbuso wetinkhundla wehluleka to achieve these things, akusiye hulumende wemaSwati lofunwa amaSwati, nguhulumende nje wamSwati, because tonke letinto letima celebration lesitibonako, it's only saving the regime. Amandla, comrades.